Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo ta ʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them the truth. If you tell them the truth, they will love you. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants, dit Jésus-Christ. Nous sommes dans l'émission L'heure de l'enfant épanoui ce matin. Nous sommes le 16 janvier 2021. Très heureuse de vous savoir nombreux à l'écoute de Radio Horizon, la voix du Zion. Nous sommes ce matin avec les amis de l'église MRCC, Ministère pour le réveil de la conscience chrétienne, et CDE, la conscience TG 0404 de Davier Tekpɔ. Ŋdi ya dzile dzɔ mi be Yehowa Mawu fɔ mi mi le sese ɖe ye mi gava ɖo miabe wɔnɛ mi yɔna be ɖeviwo be sɔme be eyiyi ya me. Mia nɔvi yiwo le mia domea woso MRCC Davier Tekpɔ woabe centre tɔ CDE la conscience TG 404 miawoe zɔn lo. Eke mi fɔn ɖo ma. Mia dzilawo ɖe. Miatɔ mianɔwo. Kplɔlawo ɖe. Yesua ɖe. Ele dɔ dzia. Aha tata Blessing fɔn tonton Florent tsã le funua etsã fɔn lo. Aha akpe na mi miawoe zɔn kaka lo. Ok mia adze wɔna gɔme miado gbe ɖa. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvi ɖeka ne do gbe ɖa na mi. Mi míado gbe ɖa. Aƒetɔ Yesu, mi da akpe nɔ be le gba fɔ mi le agbagbo dome ɖeka nye le gba kplɔ mi gba dze mɔ kaka mi va do fiya. Nu sia nu si ke míawɔ le gia ŋutɔ va xɔ zi nɔ mía dome míawɔe dede ɖe. Vɔ ɖeke madze le mía dzi le Yesu me ŋkɔ mi do gbe ɖa le. Amen. Amen. Ça, c'est magnifique. C'est vraiment magnifique avec les amis de l'église MRCC, Ministère pour le réveil de la conscience chrétienne. Davier Tekpo, oui, CDE la conscience TG 0404. Eh, akpe na mi kaka mia agadze si mi tɔxɛ ɖe voa ke ŋgɔe mia biɔ be mia gba ɖe mia ɖokuiwo fia egbe viviwo le mia si leke ye mi ɖo nya ŋuti na ma edzɔ dzi nam efiɔ be ee miabe gbeme vivi ŋutɔ ŋdzi be mia dzi ha vivi ɖeka nam ne ma miadze ee présentation alo mia miagba va ɖe mia ɖokui fiɔ mi nyuie ɖe. Egbea le mia gbɔ loo. Yo. Je m'appelle Ngani Ines. Mbe madzi ha vivi aɖe na mi. Vinɔ aɖe va Jerusalem. Sha. Vinɔ aɖe va. Ɖeviwo ne va gbɔnye. Ee, mi va Yesu gbɔ nyawo. Mi le jolie, mi le comme ça. Mouais. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Ah, mi se be mi le Davie te kpɔ MRCC TG 404 CDE la conscience voa mi va aɖe mia ɖokui fiɔ mi tɔxɛ ɖe alo mu nene oa? Ne amewo va mia dzilawo gbɔa, ne ameawo va do gbe voa ɖeke wogblɔna? Wogblɔna be amani alo? Ahan ye ameawo gblɔna be ahan ye Sophie ɖeke enu ya ɖeke ŋuti eva alo? Ahan ke mabiɔ mi amani loo. Miawoe zɔ ahan egbea le mia gbɔ. Je m'appelle Amide Bi Komlavi Joël, j'ai 10 ans et je suis en classe de CM2. Je présente mon centre. Situé au cœur de la communauté d'Adjé Tekpo à 200 mètres de l'EPP, l'EPP Tekpo numéro 2 à gauche. Le centre de la conscience TG 0404 de l'église MRCC d'Adjé Tekpo a vu le jour le 27 juillet 2016, fruit du partenariat entre l'église évangélique Ministère pour le réveil de la conscience chrétienne MRCC d'Adjé Tekpo et la Compassion internationale Togo. Le Ciel de la conscience TG 0404 compte de nos jours 257 enfants. Le centre veut tout en collaborant avec les parents assurer un développement holistique aux enfants pouvant les permettre à l'âge adulte d'être des chrétiens responsables et accomplis. Pour pouvoir atteindre son objectif, le projet soumet ses bénéficiaires à quatre domaines d'éducation. Domaine spirituel, reconnaître Jésus comme son sauveur et son Seigneur. Domaine physique, aptitude pour être à bonne santé. Domaine socio-émotionnel, le savoir vivre en communauté. Domaine cognitif, réussir à l'école ou apprendre un métier. Le projet est administré au plus haut sommet par le pasteur principal des églises MRCC, M. Agbemi Kossi Fidèle, assisté par un comité de gestion composé de trois membres géré par M. Tegbe Kodo qui le rencontre. Le directeur du projet, M. Agoudavi Kossi François, coordonne les activités des trois autres animateurs, à savoir le comptable, l'assistante sociale et l'agent de santé. Les animateurs sont aidés dans leur tâche par 19 volontaires, 11 moniteurs, 6 cuisinières, un agent de sécurité et un agent d'hygiène. Tous unissent leurs forces pour le développement des enfants. C'est de la conscience. Une porte ouverte sur le développement des enfants. C'est de la conscience. Une porte ouverte sur le développement des enfants. Amen. Amen. Jésus, Ami des enfants. Jésus, ami des enfants. Oh, be, c'est de la conscience, ami gblɔna be leko. Une porte ouverte sur le développement des enfants. Ah, c'est très bien. Akpe na mi kaka lo. Ah, azɔ mi dzesi mi tɔxɛ ɖe ye mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe na miabe kplɔlawo kekem. So pastor miabe pastor gã ye nyi pastor Agbeme alo. Ahan, pastor Agbeme Fidèle. Mi wɔ kuku spécial na wo. Mi wɔ kuku spécial na MRCC be pastor kekem. Mi mu ŋlɔ be pastor Joël ke le Davier te kpɔ be église ame. Mi wɔ kuku spécial nɛ loo. Ye mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya miabe kplɔlɔ kekem. E coordinateur, comptable, assistante et santé. Mi wɔ kuku spécial na wo tsã loo. Mi wɔ kuku spécial na ame kewo tsã. Volontaire ame kewo kpena ɖe mia ŋuti. Tsitsawo mi do gbe nɔ kekem. Me kewo tsã nuɖalawo mi wɔ kuku spécial nɔ mi ɖu nu ma te ya. Ee ke nuɖalawo fɔ̃ kaba va ɖa nu na mia. Oh, Yehowa Mawu ne yra wo gbogbo ɖe loo. Amen. Mi da akpe na Davie te kpɔtɔ kekem. Ame yiwo kekem le kpe ɖe projet ŋuti bena ne yi ŋkua Mawu ne yra wo loo. Comité des parents mi wɔ kuku spécial na woa tsã loo. Mi nya ban ke miawɔ na woa? Un ban d'amour miawɔ na wo loo. Un ban d'amour. Ok, mi wɔ un ban d'amour na kplɔlɔ kekem. Ame sia ame ke ne kpena ɖe projet ya ŋuti bena ne yi ŋkɔ kpoa mi de akpe na wo. Yehowa Mawu ne ɖo eteƒe na ame sia ame. Ah, mi sɔ le ye dzi ye ŋua, mi nya e formule nye alo? Ne be mi sɔ le ye dzi ale ko gblɔ nɔ. Bɔkɔ. Ah, mi nye ŋutɔ. Ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Ah, ye mi sɔ le ye dzi bɔkɔ nyawo. Ok. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Mi ke dzi ha vivi ɖe sã. Alo mu ŋlɔ be ebe vi eha vivi ŋutɔ lo. O mia gba dzi bu na ma. Alo esu nene. O to dzi nɔlɔ be mia dzi ɖeka na yewo lo. Aha, ke gbea le mia gbɔ. Si le diable te provoque, eh, chant. Si le diable te provoque, si le diable te provoque, lève-toi, lève-toi et secoue-le. Lève-toi, lève-toi et secoue-le. Gifle, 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 gifle. Cogne-le, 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 cogne-le. Par la prière, par la prière, par la prière, par la prière. Wele, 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 wele. Ok. Si le diable te provoque, gifle-le par la prière alo. Oui. Aha, cogne-le par la prière. Ah, ok. Akpe na mi lo. C'est de ke wo kekem wo le eziɔ centre mi wɔ kuku spécial na wo lo. Église wo kekem ke ne woabe e, pro, e, tsɔtsiwo me. E, CDE wo lea mi wɔ kuku spécial na wo tsã lo. Aha, wogblɔ nam bena mi nya verset wo gbogbo ɖe. Ye ŋutia masɔ mɔnukpɔkpɔ na ame ɖeka ve. Wo ne va réciter woabe verset wo na. Oh, wo be mi sugbɔn zã vɔa matsã me li wo alo. Aha, leke ŋutɔ kpɔ be yeawɔe na mu. Je m'appelle Cléva Yawa Rebecca. J'ai 9 ans et je suis en classe de CE2. Je vais réciter les versets bibliques. Biblique. Les versets bibliques. Biblique. Jean 3, verset 16. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais il ait la vie éternelle. Exode 14, verset 14. Le Seigneur va combattre à votre place et vous, vous n'aurez rien à faire. Matthieu 1, verset 21. Elle enfantera un fils. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Amen. Amen. Eh, ha, ame bu ne va. Je m'appelle Amédée Vicomery Joël, j'ai 10 ans et je suis en classe de CM2. Je vais réciter les versets bibliques. Matthieu 7, verset 7. Demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Psaume 23, verset 1 à 2. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Il me dirige près des eaux paisibles. Jean 11, verset 35. Jésus pleura. Jean 10, verset 11. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Exode 14, verset 14. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen. Amen. Bakoka. Ah, chef adzinɔ kakakaka. Eh, koka fafa ya lo. Wow. Ona mi koka fafa lo. Ne mo wa ma va xɔ vi ɖe alo. Fine, mi nya verset ŋutɔ. Mawu ne yra mi. Eh, etiɔ bena gbogbo ɖe ya le mi ŋu gblɔ lo vi ɖe kpo mi va ɖe fiɔ ya lo. Aha, Yehowa Mawu ne yra mi. Ke mia keke nya verset wa. Ehiã be ame sia ame ne nya verset zãa. Ekoa? Aha. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka. Ebe Biblia ŋuti nya ɖe le esi. Amewo le xlẽ verset vɔa yia Biblia ŋuti nya ŋutɔ ye le esi ye le dza gblɔ na mí. Míagblɔe, míayɔe alo? Míayɔe ne va? Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvia lo. Je m'appelle Agbafa Kosibe. Je suis en classe du CM1, j'ai 10 ans. Medzi be magblɔ Biblia ŋuti nya na mi tso Isaac ŋuti. Biblia be Abraham ele vi dzi vɔa ke meva dzi vi kaba o ye gbe ɖeka gbe Mawu toe nɛ bena eya dzi vi ye medzi vi etsɔ ŋkɔ nɛ via be. Isaac, Isaac tsã va ɖe srɔ̃a. Eva va eme bena yi tsã medzi vi kaba o, esrɔ̃e nyi Rebeka. Gake me woya va dzi via, edzi bena vi evi tutu gbãtɔa me ŋkɔe tɔ Esau, vi vivitɔa me ŋkɔe tɔ Jakob. Ye Esau yina adegbe, Jakob nɔnɔ enɔ agbe le dukpo nu. Ya Esau yi adegbe, ye megbɔ va ye metoe nɛ Jakob bena ne na yi ve yi aɖu. Ye ye Jakob toe nɛ bena keŋgbɔ ya nɛ ve ye la kɔ ye me ŋkɔgbe nyenyea na yi. Ye bena ke ne nenemae ko ne xɔe. Ye Jakob kɔ ve ya nɛ meɖu. Ye gake me Isak nya nɛ kuku gba. Etoe nɛ Esau bena ne be le lã vivi ne be le lã le egbe ma ma va ɖa nu vivi ɖe na yi ne ne yeaɖu. Eke enye esrɔ̃a Rebeka sia ye metoe nɛ Yakob bena ne ɖe bla mavi le lã le kplu me mava ɖa nɛ etoa mava ɖa nu vivi ɖe nɛ toa ye etoa mayi ɖe tɔ ya yi ɖa fofoa ye mewɔ kaba ye meyi ye etoa le tutui nɛ bena yi me ŋuti le se na Esau me ŋuti ene vɔa ke yi me ŋu ƒoƒo me le se na Yakob me ŋu ƒoƒo me ene ye woyi ɖe medzo ya Esau tsa va gbɔ ye meɖa kɔ yi ye etoa toe nɛ bena enɔ via va va yi ɖe vɔ vɔ yi ye tutui nɛ toa bena yayra ɖeke megba li o ma ye etoa gbɔgblɔ na o o ta ne ti hlɔ la ɖe enɔvia me kɔ tsi ɖe akɔ ye Esau bena ne ne yi le Jakoba ya yui ye ke esrɔ̃a Isaac mesrɔ̃ Rebeka sia etoe nɛ Jakob bena ne ƒo tom ma yi enu nɛ ɖi. Amen. Amen. Ça, c'est magnifique. C'est vraiment magnifique. Eh, mikpɔ leke be gblɔ ŋutinya. Eh. Waouh, ame ɖe tsã la te gblɔe nenea. Ke mi se ŋutɔ lo. MSS viwo mi le comme ça lo. Oh, fine, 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 fine. Ok, ame sia ame sia alo. Eh. Ɖeka be nya yewo gblɔ. Woƒo nu ƒo ku ɖo ame ɖe ŋuti alo ame ɖe ŋuti hɛn. Esau kudo Jacob. Ahan, woatɔ ale ko yɔe. Isaac. Ah, Isaac be viwo ya. Ah, Isaac be srɔ̃a ye nyi me ke Rebe, Rebe, Rebeki. Rebeka. Ah, Rebeka. Oh, ɖevi yawo mi nya nu ŋutɔ. Ahan, fifia ɖe. Eh, Biblia ŋutinya ko gblɔ na mi ya. Mi tire leçon ɖe le eme fifia. Nusɔsrɔ̃ ɖe le eme na mi fifia. Ok, madze ame ame eve alo ame ame etɔ̃ ɖe kpɔa. Ne mia nu ke mi srɔ̃ so Biblia ŋutinya ya me kpɔa, ne miagblɔe miase loo. Ahan. Je m'appelle Cleva Yawa Rebecca. Ŋutinya yi ke mesrɔ̃ ku ɖe Isaac me nya mee nye bena Abraham kple Sara womedzi vi kaba o. Nenema ke na Isaac kple Rebecca womedzi vi kaba o. Vɔ eyi ke woka ɖe Mawu dzi le gbedoɖa na Mawua, wova dzi vi loo. Ta ye ame ɖe ka ɖe Mawu dzi le gbedoɖa na Mawua, nu sia nu si di wòlia la va eme nɛ loo. Amen. Amen. Je m'appelle Ngani Inès, j'ai 9 ans et je suis en classe de CM1. Leçon ke me tire le mawunya mee nye bena ke Esau toa yɔe wògblɔ nɛ be neve ne yi gbe me ne la vɛ wu elã va nɛ ne wòaɖa nu vivi ɖe va na va nae ne yeayraea. Ke Rebeka se ye wòvae gblɔe na nɔvia. Ke nɔvia gbe se yayra be nya ewɔ kabakaba be yeavae xɔ yayra ta. Ye mí tsɔtsi ye ma mí se yayra be nya. Mí ɖo la wɔ kabakaba ne míava xɔ yayra lo. Amen. Amen. Je m'appelle T. Adjo Sandra, j'ai 11 ans, je suis en classe de CM2. Enu ke mesrɔ̃ le Esau kudo Jacob me ŋutinya nye me la, eyi ke wote ne Esau be la nyo kluvi na nɔvia la, vɔ eyi ke Esau xɔ Mawu dzi se le gbedoɖa la, Mawu ɖe yi me kɔpu tsi kɔpu tsi le Esau dzi. Ta mía nɔvi yi ke le to dzi le míaƒe nyawo sem, ame yi ke xɔ Mawu dzi se la, ete nye fiƒode ɖe kpekpe, ete nye nu ɖe kpekpe. Mawu la ɖee ɖa le dzo si be Esau ene. Amen. Amen. Baze mi dza. Et nous y sommes déjà. Nous sommes au studio de Radio Horizon, la voix du Zion. Mía nɔviwo le mía dome míaɖo ŋku edzi na todzinɔlɔ be woso église MRCC Davier tekpɔ. MRCC ya ye gɔme nyi be nukɔ Ministère pour le réveil de la conscience chrétienne. CDE la conscience TG 404. Davier tekpɔ ye woso. Aha, akpe na mi kaka lo. O, minyana nu ŋutɔ loo. Yehowa Mawu neyra mi loo. Neyra mi loo. Amen wogblɔna. Neyra mi loo. Amen. Très bien, vous êtes comme ça. Ok, ye mi sɔ le ye dzi. Aha. Masɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Ne eha vivi ɖeka lia. Vɔ chant d'adoration lo. Puisque pastor le tɔna be game le su na ye be ɖo la gblɔ Mawu nya kaba ne ya ya fibu ya vɛ wɔ évangélisation. Ta mía ata mɔ na pastor ne ba va. Mía dzi chant d'adoration, adoration be ha ɖeka na pastor ne ba va loo. Dɔlawo, ẽ, chant. Dɔlawo ƒo ƒu le wò fiazikpui la ŋgɔ le dzidzɔɣli dom na wò. Dɔlawo ƒo ƒu le wò fiazikpui la ŋgɔ le dzidzɔɣli dom na wò. Dɔlawo ƒo ƒu le wò fiazikpui la ŋgɔ le dzidzɔɣli hele ɣli dom na wò. Dɔlawo ƒo ƒu le wò fiazikpui la ŋgɔ le dzidzɔɣli dom na wò. Amen. Amen. Mi sɔ mɔnukpɔkpɔ na pastor loo. Je m'appelle Agbenya Adjenyovi, j'ai 11 ans et je suis en classe de sixième. Je vais faire la prédication. Míame Mawu nyameta nye nyu be míhiã Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Amen. Amen. Míwɔ ɖeka míado gbe ɖa. Ƒetɔ Yesu, mída akpe na wò be le kplɔ mí va teƒe sia. Mawu nya yi ke míagblɔ ɖeka va ɖu fia le eme. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le. Amen. Amen. Se be ɖeke mígblɔ tsã vɛ be míame Mawu nyameta nye nyu be míhiã Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Ame ɖe le xɔ ya me hiã Mawu ƒe ŋutikɔkɔea? Ne ame ɖe le xɔ ya me hiã Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, neva eme nɛ. Amen. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nye ŋka? Enye Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ. Ŋuvɔ nana mí dzona le Mawu ƒe ŋutikɔkɔe gbɔ. Ye ŋuvɔe nye ŋka? Ŋuvɔe nye fififi, amedzudzu, le azikpe ne nɔviwò, le ada, le akpa, ne wodɔ, le agbe, le ɣeyiɣi yi ke mele teƒe o, le ahasi, wo katã nye nuvɔ̃. Míaxlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ tame 3 kpukpui 40. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 40. Elabe ame sia ame wɔ nu vɔ̃ eye mete va Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la gbɔ kura o. Amen. Amen. Ame sia ame se nuxexlẽ alo? Nuvɔ̃ nana mí dzona le Mawu ƒe ŋutikɔkɔe gbɔ. Se be ɖeke mígblɔ tsã va yi be nuvɔ̃e nye fififi, amedzudzu, alakpadada, ne wodɔ le agbe, le awɔ nu yi ke mele teƒe o, le awɔ adzre, wo katã nye nuvɔ̃. Míakpɔ kpɔɖeŋu na Adam kple Eva. Tsãe ke Adam kple Eva le abɔa me ye wo kple Mawu wokana seŋu woƒona ƒo. Vɔ eyi ke Adam va ble wo ye woda le Mawu me sia dzia ye wonya be yewowɔ nuvɔ̃ ye wole amama. Eye Mawu va abɔa me va le wo yɔm ye Adam bena se yi ke de na yewo la yewo da le sea dzi. Ye Mawu ɖe wo do le abɔa me. Eyi Mawu ɖe wo do le abɔa mea, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe megba le wo dzi o ye wokpe fu le woƒe agbeŋkekewo katã me. Nu kae míawɔ ye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe manɔ míame agbe dzia? Míanɔ tsɔtsi yi le game dzi, mímagbe tsɔtsi o, míawɔ le Mawu ƒe sewo dzi. Ne míwɔ nuwo katã yayra la nɔ míame agbe dzi. Nu ɖe sia ɖe si ke futɔwo ɖo le míame agbe ŋutia madze edzi o la trɔ dze wo dzi. Amen. Amen. Etɔ nyo, enɔ nyo, nɔvi nyo, xɔlɔ̃ nyo. Mia ame yiwo ke kpɔtɔ le nuvɔ̃ dzi le nuvɔ̃ wɔm Aƒetɔ Yesu le mia yɔ be midzo le nuvɔ̃ gbɔ miava xɔe dzi se eye ƒe ŋutikɔkɔe la nɔ ame sia ame ƒe agbe dzi. Eƒe ya me mídze Aƒetɔ Yesu le yɔyɔ na ame ɖe kpekpe be neva yi gbɔ ma nedzo ɖe nuvɔ̃ gbɔ mava yi gbɔ mava xɔ ye dzi se eye ƒe ŋutikɔkɔe manɔ ame sia ame ƒe agbe dzi. Amen. Amen. Míwɔ ɖeka míado gbe ɖa. Aƒetɔ Yesu, mída akpe na wò le nya ta. Nya yi ke mígblɔ la na maɖu fia le ame ɖe ƒe agbe me. Ame yiwo ke kpɔtɔ le nuvɔ̃ wɔm ma, Yehowa ɖe wo dzo le woƒe nuvɔ̃ gbɔ woava woaxɔ dziwò se eye ŋutikɔkɔe wò manɔ woƒe agbe dzi. Le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le. Amen. Amen. Zibio. Za. Zibio. Za. Azibi na zibi. Za. Za. Azibi na zibi. Za. Za. Eh. Minya zibio ŋutɔ. Minya e banque miawɔ nɛa? Agobagoba miawɔ nɛ lo. E minya agobagoba? Nyawoa? E ok. Mi sɔgbea? Miawɔea? Agobagoba! Gobagoba! Agobagoba! Gobagoba! Kana la te. Ate kana. Tsolie nyɔvi. Bien habillé. Tiens chichi. Et son vrai défaut. Je vais dire. Et je vais dire. Et je le dirai. Dirons, dirons. Et dira, dira. Et diri, diri. Agoba, goba. Aha, akpena pastor lo. Mawu ne yra gbogbo ɖe lo. Aha, ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Bɔkɔ. Mía aɖo ŋku ee míaɖo aɖo ŋku edzi na todzinɔlɔ be game su wote ɖo kame faa. Míabe nɔmbawoe ya 91 24 24 65 98 60 98 62 alo 90 21 24 24 95 94 94 90 wone ɖo kame míaka seŋu viviwo wone biɔ mi nya faa míatse míabiɔ nya faa alo ŋkɔ mi le vɔ̃ ya wone wɔ biabia míaɖo eŋuti na wo alo aha ok todzinɔlɔ be yewo se be yewo dza ɖo kame zã ɖe avɔa míayi edzi alo ye mi sɔ le edzi bɔkɔ ok míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖewo be leke o minya nya ko gblɔa wobe nya vivi ɖe le yewo si vɔ ne yewo le gblɔe abe ame ɖe kpe ŋgba ko nu o ne mi ko nu kɔa mi ɖu fe ŋua mi la tu fe mi ŋkpɔ esɔ gagba agban da ɖe funua ne mi le dzo kpoa na ame ke gbe ko nu kpoa edza sɔ 5000 da ɖe agban me ke ŋgbe la dzo eŋutia ne wo si te ne wo le gblɔ ya mianɔ kpɔm mianɔ tse si miame ke la ko nu kpoa eɖu fe loo mi tona todzinɔlɔ be wote ɖo kame faa alo aha 91 24 24 65 alo 90 21 24 24 65 98 60 98 62 alo 94 90 94 90 Ok, ee histoire drôle tɔ le xɔa mea aha míase wa be gbe viviwo. Je m'appelle Gbava Kosigbe. Je suis en classe de CM1. J'ai 10 ans. Medi be magase nu vivi aɖe na mi. Aha. Adzatɔ kple alẽtɔ wodɔna xɔ ɖeka me. Vɔa ke adɔ to ye wole tsatsa vɔ na yewoadzi yewoaɖu. Ake wole tsatsa ma, wokpɔ mangoti ɖe mango kui ɖeka kui le eme vɔa ke mangoa le ɖɔkɔɖɔkɔe ɖaa. Ye wokpɔ nɔnɔewo me ŋkume kɔ alẽtɔ se yi dzia. Alẽtɔ yia eva le mangoa le kpɔ bena o mango ya le ɖi ŋutɔ le zɔzɔ ŋutɔ le wo megbe gbɔ koe. Keke magblɔ na ya gbea ege ye mele gbɔgblɔm na yi mali yi mali yi mali kɔa. Adzatɔa le ŋku kekekekekeke kɔa ekɔ ati negbi de kɔa atia va tsina mangoa me gɔme kɔa eyina dzia ye menɔ mangoa le nɔ gbɔgblɔm na ne meɖi tsɔ ne meɖi va ge dze anyigba megbo gbe koe keke ne ema ko lɔ keke eza do ɖo woe ma. Ta medzi be magblɔ na mi bena ne adza ƒo alo ale ƒoa menyinɔ vɔa ke ne le gbinya na ŋkɔa la de dzi o. Ta medzi be magblɔ na mi eƒe ya me bena ame ɖe sia ɖe nenɔ nya loo. Yolo. Yolo, mi se mianɔ nya nu loo. Ok, 91 24 24 65 98 60 98 62. Aha. Eh, ame ɖe gba li alo? Aha, egbea le gbɔ. Je m'appelle Ngani Inès, j'ai 9 ans et je suis en classe de CM1. Mbe maka vivi aɖe na mi loo. Yolo. Efia ɖe lia ye ya yi afi ɖe kɔkɔ ne ye. Gbe ɖeka gbe ekpɔ ati ɖe be yeayi ne yeava nɔ atia gɔme ne yeaxɔ aya fafa. Ye ma wokɔkɔe yi. Ke wobe yewo la trɔ va aƒeme ya wokɔkɔe be neku ɖo atia be dodome ye atia mue. Oh. Ye be yeagblɔ na ame ko kɔkɔe be yibe neku ɖo wo ame ye be mue ne kɔa. Ebe gbã gbã ne eku nye gbã. Ame ko kɔkɔe ʋu se be hadzi wòle woatsɔ xɔe nɛ be gbã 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 ne eku nye gbã. Gbã gbã ne eku nye gbã. Gbã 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 ne eku nye gbã. Gbã gbã ne eku nye gbã lo. Gbã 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 ne eku nye gbã se. Gbã gbã ne eku. va dzo gbã leke míawɔ fifi o? Awɔ baba ɖe na fia loo. Etsa madzo zɔn kpo o. Ebe wo ne kɔ ye ahan ye wa. Ah, ame bu gba lia. Eh, histoire drôle tɔ sugbɔ lo. Ok, egbea le gbɔ. Je m'appelle Keto Yao Gérard, j'ai 12 ans, je suis en classe de 6e. Mo ma te gli vivi aɖe na mi loo. Ahan. Yolo. Mi se gli loo. Egli na va. Egli dze ʋuʋu ge le klo dzi. Edze ɖe dzi. Edze ʋuʋu ge le hã dzi. Edze ɖe dzi. Aglozatɔa. Ɛɛ, aglozãtɔa. O abliba ŋku le tiãtɔ. Ɛɛ, habliba te ŋku le tiãtɔ. Menya be wotsa le nye na wa kaƒe o. Fifia ehã kple ekloa xɔlɔ̃ vevi ɖewo nyu. Vɔa ehã ya ega le esi zã. Fifia gbe ɖeka gbea nu va dzɔ le eklo dzi wòva hã gbɔ be ne do ga na yi. Ye hã do ega nɛ wòkɔ be yewoa. Ne ye hã va nɔ eklo bia be ne kɔ ga na yi. Ne va ko eklo la be ga mele yi si o. Ye gbe ɖeka gbea eklo kple esrɔ̃ le aƒea me ye wò eklo mesrɔ̃a kpɔ ehã be gbɔnɔ ɖa o du vɛ kɔ esrɔ̃a kɔ ada ɖe be se tukpe dzi ego yi ke nɔna dzime nɛ ekloa ekɔ asi da ɖe edzi se be ne ekpɔe la se be ebe se tukpe ye hã va ye wòbe fike esrɔ̃a ɖe ya ye wòbe yi srɔ̃ meli o ta do go ye hã bi dzi le nyanyra le nyanyra keke wòkɔ afɔ kɔ kɔ ƒo ebe se tukpe wòve ge le egbe me vɔa hã tsã menya be ebe ekloe ma wɔ se be ebe se tukpe nene o ye hã dzo ye hã eklo do tso egbea me va aƒea me ye hã yi efiɔ gbɔ be sama eklo nɛ efiɔ be ne ma yi do ga ne do kpe efia tutu na yi ye wodɔ ame ɖo ɖa eklo be ne woyɔe vɛ ye eklo va ye eklo to ne fia be ye mebe se tukpe yi ke wòkɔ ƒu gbea ne dzi na ye vɔ ye mebe ne trɔ ƒle ebe se tukpe na yi o ta ebe se tukpe veve ɖewo wònyu na yi ye ehã yi egbea me ve le ebe se tukpea dzi ebe se tukpe ma ye hã le dzidzi keke va se le egbea ŋuti ta ne hã lia nɔ enu de eke me nɔ gbewo molo. Amen. Amen. Bashinua. Aha. Ee, ŋkpɔ mi keke mi ko nu. Mia keke mi ko nu ŋkpɔ lo. Ke mi ɖu fɛn. 5000, 5000, 5000, 5000, 5000. Alo egam le mia si o? Egam le mia sia? O, le ko yɔna miabe CPC ya o. Miabe président CPC le ko yɔni o. Hein? Ah, ke mi la tu fɛ lo. Ne mi yɔ ŋkɔa kpoa, mi la bu ga ne ne va tu. Alo mia tu Radio Horizon do mi mi ma mi ma gba to. Aha, ah, ame ɖe kɔ asi dzi, oui, Sandra. Degbe. Eh, nyawoa. Aha. Il s'appelle Monsieur Degbe Kodjo. Degbe alo Tegbe? Tegbe. Tegbea. Aha, Monsieur Tegbe Kodjoa. Ok, ke Monsieur Tegbe Kodjoa mi ɖu fɛ ɖo kɔti dzi ne ye ŋua lo. Nene be la tso. Oh, ya keke mi ko nu ye mi be nene. 50 000 alo. Ok, ne wɔ chèque de 50 000 da ɖe na directeur de Radio Horizon ne ba va xɔ fifia ŋutɔ lo. Mi va da ŋea ne lo. Aha, 91 24 24 65 98 60 98 62 mi sɔ le le yi dzi alo. Ok, ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Mi se biabia lo. Oh, biabia ne va wogblɔna. Mi se biabia lo. Biabia ne va. Mi se biabia lo. Biabia ne va. Biabia so kaka va dze MSCC viwo dzi. Edze ɖe dzi. Edze CDE la conscience viwo dzi. Edze ɖe dzi. Edze ɖevi ko le Radio Horizon dzi. Edze ɖe dzi. Aha, ok, edze nyɔnu vi ɖeka, ŋutsuvi ɖeka dzi. O, mi ŋgba gblɔ edze ɖe dzia. Edze ɖe dzi. Mi dze vɔvɔ̃ ya. Aha, vɔvɔ̃ gale mi o lo. Yo. Tranche d'âge 6 8 ans na nyɔnuvia. Tranche d'âge 9 11 ans na ŋutsuvia. Aha, ŋutsuvi ke ɖo 9 11 ans. Meke ɖo 9 ans. Meke ɖo 9 ans. Mi bu kpɔ mi kekeŋ. 9 ans, 10 ans, viwo le fia. Eh, be me ke ɖo 9 ans, 9, 11 ans, 9 ans, 10 ans, 11 ans. Très bien. Nusuviwo kɔ asi dzi zɔa. Ok. Amiawo ŋkɔtɔ ne dzi kudo. Ame ɖe le kame miaxɔe. Allô? Alors, Allô, bonjour. Bonjour. Mianya mia ŋkɔ lo. Alors, Oui, mianya mia ŋkɔ lo. Ah, eka le ɖiɖi ŋutɔ. Egbe, oh, edzi mu dza vɔ ka le ɖiɖia. Ee, ok. Mía fofoa ne trɔ ɖo kame 91 24 24 65 alo ne zã mu va 98 60 98 62 lo. Ok. Aha, mi ke le gblɔ be ame ɖewo kɔ asi yi dzi alo. Aha, amea be ŋkɔa ɖe. A le ŋkɔa me nɛ. A le ŋkɔ me na mia me ke wobe ŋkɔe le A me. Eho A le woabe ŋkɔ me o. Me ke wo yo. Be nyɔ nusuviwo lo ye be nyɔnuviwo lo. O, mia kekea. Wow. Ah bon? A le ŋkɔ me na mia keke wa. Ok. A le I tsã le. I tsã lea. Aha, ke mu kpɔ ame ɖeka. Le ko yɔna o. Je m'appelle Agboyi Komla Edouard. Eh, Agboyi Komla Edouard. Wow. Ok. Xɔ nɔ le o. Je suis en classe de CM1. CM2. CM2 non. Ii, no ke gblɔ be CM1 aɖe ne mi va ɖo rentrée a. Ne mi esɔe wa alo awo lundi ye nyi le ke yɔnɛ mia yi sukulu alo. Ne mi yi lundi kpoa ma dze yome kaka ma va tso le CM2 kpoa to nɔ be wa ɖiɖi o va. Ma xɔ ame le kame keŋ gbɔ. Allo. Allô? Allô, bonjour. Ibi volume avire. Allô. Itsɔme dɔ lo. Tɔnyi sɔ lo. Woyra ɖeviawo lo. Amen lo. Meyɔ tso agbeluƒe. Agbeluƒe tɔ fɔ ma. Ɛɛ. Akpe na kaka lo. Vevitɔ Mawu ne yra ame ke ne gblɔ Mawu nya. Amen. Ewɔ dɔ le dzidzi nu ne wòage ɖe vinye ɖe me le ame lo. Amen lo. Eƒe ame me dzi le Mawu nya gblɔa ne wòadɔ le me dzidzi ne wòatrɔ yi ɖokui lo. Amen lo. Woyra mi kaka yi zã ɖe. Eyi zã ɖe dogbe na veluvetɔ keke lo. Ela te. Bye bye. Ok, mi de akpe na mia dada lo. Ok, mi sɔ le ye dzi alo. 91 24 24 65 98 60 98 62 lo. Agboyi Edouard alo. Aha, ebe le CM 2. CM 2, ok, c'est bien. Leke oyɔna coordinateur wo ɖo. Comment s'appelle ton coordinateur? Agboyi Edouard, comment s'appelle ton coordinateur? Monsieur Agoudabi. Il faut faire une phrase. Mon coordinateur s'appelle. Mon coordinateur. Mon coordinateur s'appelle Monsieur Agoudavi Kossi François. Monsieur Agoudavi Kossi François. Waouh. Ah, ke nyawa alo daje. C'est vrai ou bien c'est faux? C'est vrai. C'est vrai? Oui. Ok. Akpe na mi kaka donc ami le comme ça. Oh, c'est bon. Ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Bɔkɔ míasɔ mɔnukpɔkpɔ na fefewɔlawo. Ame ɖewo le mía dome be yewo wɔna fefe ŋutɔ lo. Wova dana yewo yina lome yewo va wɔna fefe le lome. Ee, ekipa ye le fia. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na wo alo. Aha, egbea le mia gbɔ. Chéri. Seko. Mɛ jɔ ta ni mɛ afɔ akplɔ ɖeviwo ta la kplɔ yi lo. Yo. Ɖeviwo nyanɔ la kplɔ yi sukulu alo. Yo. Agbɔ kaba lo. Yo. Evi nye mi le tsi nyadzo. Dada mi yɔbɔ. Directrice, bonjour. Bonjour, mia raison. Yo. Mi dzɔ miame kashi ni onyi ɖe. Azikpui le lo. Yo. Nke mi be ma na yo wa. Ya kplɔ vi nyewo va de sukue. O me ŋkɔ ɖe. Ame ɖeka gbeme nyo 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 ame ɖeka gbeme nyo dado. Xɔ nene wole. Agbeme nyo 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 ate xɔ tɔ agbeme nyo dado ate xɔ ve. Eko le ate dzi fa nye ŋutɔ ma kplɔ yo me xɔwo me. Yo vi nyewo miawɔ dɔ nyi ɖe lo. Yo. Miagbɔ kaba lo. Yo. Aƒeme nyɔ efɔme ɖe ku enye ya. Eɖeko egbe yi ɖe ate ko le akplɔ ɖeviwo suku. Yo mese. Evi nyewo kɔ akplɔ mi suku lo. Yo. Evi nye mi le tsi mi dzo. Mama yɔbɔ. Yo le agbɔ kaba lo. Yo. Ŋkekea ne dze dzi nɔ. Ne dze dzi nɔ tsa. Evi nye mi le tsi mia dzo. Mama mi yɔbɔ. Directrice. Midzɔ miame kashi ne wonyi ɖe. Azikpui le lo. Yo. Nke mi be mɔ na yewoa? Mea ɖevi nyo suku ye. Wome ŋkɔ ɖe. Ame ɖeka me ŋkɔe tɔ Akankpe Martina, ame ɖeka me ŋkɔe tɔ Akankpe Zizi. Xɔ nene wole. Akankpe Martina eto yi xɔ atɔ, Akankpe Zizi ato yi xɔ ne. Le ate dzo yi fɔ ko nye ŋutɔ makplɔ yewo me xɔwo me. Yo, mese akpe kaka vinyo mia gbɔ kaba lɔ. Yo. Mia dɔ nyi ɖe lɔ. Yo. Dada lɔ ŋsɔa. Kpɔnsɔ mi gbɔ vɔ. Ɛɛ. Mi bɛ ɖe miaƒe kaki mia do gbe ɖe mia va kpɔ mia nuɖuɖua. Dada mi yɔ vɔ. Nuɖuɖua ma le gama mi ekɔe. Pipi. Papa ma gbɔ ma eva gbɔ papa ye zɔn. Yo, mi le aƒea me. Ɛɛ. Mia nɔ ɖe. Exɔ me. Mi yɔe nam. Dada le yɔ. Seko nyi ya. Le kplɔ ɖevia yi sukula. Mekplɔ yi keke wɔ dɔ tsa. Mi va kpɔ mia ka yewo va ma kpɔ. Papa ya. Ah, mia nɔ dɔ akɔpi nyui ɖe lo. Yo. Mama bonsoir. Bonsoir. Mi va ɖe miaƒe kakiwo ne mia do gbe ɖa ne miava kɔ miame nuɖuɖuwo miaɖu. Yo, nka tse mi gbedodo ɖa kpɔ Zizi va mi dzo. Mama mi wɔ vɔ. Nuɖuɖua ma. Pipi vum vum vum. Papa ma gbɔ me ʋu agbo ne. Papa ye zɔn. Yo, mi le aƒea me. Ɛɛ. Fika mia nɔ ɖe. Ele xɔ me. Mi yɔe nam. Mama le yɔ. Efowoe zɔn. Yo, le kplɔ viwo sukua. Ɛɛ. Wowɔ dɔ. Ɛɛ. Fika wo ɖe. Wole xɔ me. Yɔe nam. Martina. Mama. Miatɔ le mia yɔ. Papa mi le ya. Mi sukua. Ɛɛ. Fika mi kɔ yɔ kɛ ma kpɔ. Ka ye ya. Wo ka nye mi mewɔ dɔ ŋu fi o. Nume tsitsa. Aɖokume le ha dzi le klasi ame le ŋuƒoƒo. Akɔgbe mi tɔ sukua dzi ta. Dada mi yɔ vɔ. Mi xɔ vɔ. Ɛɛ. Mi kɔ miaƒe kashi ne wɔ. Ɛɛ. Mama mi wɔ vɔ. Mi wɔ vɔ. Ɛɛ. Mi kɔ miame kashi ne wɔ. Ɛɛ. Mia gbɔ kaba lo. Yo. Mia dɔ nyi ɖe lo. Yo. Miatɔ monsieur gbɔnɔ lo. Bonjour monsieur. Bonjour les enfants, comment ça va? Ça va très bien. Et chez vous? Egbe míasrɔ̃ abalo ŋɔŋlɔ mi gblɔ be abalo. Abalo. Abibi. Ya gate ŋu adzi ƒea me ke. Sukuviwo mi ŋgba kple la do lo mi gblɔ abalo. Abalo. Abibi. Magame tsa su mia récréation miaba. Hooray! Míatɔ sukuvi yeye ma mi va míadze hã le kplo. Míatɔ mi va do míatɔ aƒe míaƒo bɔlu. Míatɔ ɛ míatɔwo wo wo siffle mi va mi dzo mi yi xɔ me. Mi va mi dzo míagbe ŋuti. O mía mi dzo yi xɔ me monsieur la va ƒo mi mía mi dzo yi xɔ me. Medze si tsitsa va xoxo míaƒo nu míatɔ mi va mi dzo tɔ. Yo. Míatɔ ŋuti mele nya dzrom o. Ɛɛ. Va mi dzo. O miatɔwo ɖo xɔ me ame ɖeke megale kpɔa dzi o lo mi dɔ. O medze si tsitsa ma xoxo. Wòya ne le ya la gblɔ be yevɛ ɖa ɖiɖɔ. Wòya ne le ya la gblɔ be yevɛ ŋuti. Wòya ne le ya gblɔ be yevɛ yi gaze. Ee mi nɔ te mi nɔ te fika mi tsoa? Nyame yi gaze ye. Nyame vɛ ɖa ɖiɔ ye. Nyame ve nutie. Ee mi tso wo ma ku kpea. Fifia ke gbe mia mi be yabe yabe nu si ma. Me ŋuti ma go na mi mi va dze klo. O míatɔ mi gadze klo ko tɔ mi va mi dzo míaƒe me tsɔ mía le sukua. Mama bonsoir. Bonsoir ɖeke mi gbɔ kaba gba ɖeka. Nume tsitsa le dɔ ma ƒe dɔme le ɖuta mi va aƒe me. Mi ka ɖe dzia. Ɛɛ. Efa mi va ɖe miame kakiwo ne miakɔ nuɖuɖu miaɖu. Yo. Mama bonsoir. Bonsoir mi gbɔ vɔ. Ɛɛ. Mi va ɖe kaki mia do gbe ɖa mia va kɔ miawo nuɖuɖu miaɖu. Mama mi yɔ vɔ. Miawo nuɖuɖu le ma le gama. Pipi. Papa ma gbɔ me ʋu agbo ne. Papa ye zɔn. Yo, mi le aƒea me. Ɛɛ. Mi sukula. Ɛɛ. Fika mia nɔ ɖe. Ele xɔ me. Mi Seko yɔe nam. nye ya. Me yi ɖeviawo sukula megbe woawo tsitsa be ɖeviawo le dɔ nyuie ɖe ta ɖeviwo mia lé be na sukula lo. Yo. Pipi vum vum vum. Papa ma gbɔ me ʋu agbo ne. Papa ye zɔn. Yo, mi le aƒea me. Ɛɛ. Fika mia nɔ ɖe. Ele xɔ me. Mi yɔe nam. Mama le ya. Efowoe zɔn. Yo, evio evio mi le aƒea me. Ɛɛ. Evio sukua. Ɛɛ. Vɔ gake wogbɔ kaba wobe yewo tsitsa dzɔ edze dɔ ta wogbɔ kaba. Fika wo ɖe. Wole xɔ me. Yɔe nam. Martina. Mama. Miatɔ le mia yɔ. Papa le ya. Mi sukua. Ɛɛ. Wo mi wo mi gbɔ kaba. Ɛɛ. Nuka le mi gbɔ kaba ɖo? Nume tsitsa le dɔ ma ƒe dɔme le ɖu. Mi ka ɖe dzia. Ɛɛ. Mi ka ɖe dzia. Ɛɛ. Mi gbɔ ebe mo lo. Yo. Ah. Dada mi yɔ vɔ. Egbe tse míawɔ dodo kpɔ. Mi kɔ miawo kashi ne wɔ. Ɛɛ. Miawɔ dɔ nyi ɖe lo. Yo. Miagbɔ kaba lo. Yo. Mama mi yɔ vɔ. Miawɔ vɔ. Ɛɛ. Egbɔ tse mi dodo kpɔ. Miatɔ lo. Yo miale soprɛ. Miadɔ nyi ɖe lo. Ɛɛ. Mi kɔ miame kashi ne wɔ. Ɛɛ. Hoye. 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 Evi nyɔnu kawo dzɔ kpɔ le nenema. Mi to. Mi toa. Ɛɛ. Akpe ye subɔ vi nyɔnu to ne miatɔ gbɔ ko magblẽ ba wònyi ɖe na mi. Yo. Pipi. Papa ma gbɔ ma gbɔ gbɔ. Papa zan. Yo. Oyɔ ara na mi ami toa. Ɛɛ. O akpe na ma wo vinyo to no gonyo to ma wo nyuie ɖe na mi. Yo. Mama bonsoir, wada kple ko. Ɛɛ kple xɔme. Martina. Mama. Ɔsɔ be woyɔ ara na nye gbe. Oh, wo yɔ ara na mi o. Vɔ mi kple viwo ke mi yina sukua me se le woa ŋu be woyɔ ara na wo vɔ woya wo toe. Oh, wo manya manya ta wo ɖo dzo sukua. Mi ka ɖe dzia? Ɛɛ. Evɔ mi vɛ kɔ miame nuɖuɖuwo miaɖu. Pipi vum vum vum. Papa ma gbɔ ma eʋu agbo ne papa woe zɔ. Mi le aƒea me. Ɛɛ. Fi ka mianɔ ɖe? Ele xɔ me. Mi ye ya. Mama le ya. Efo woe zɔ. Yo mi le aƒea me. Ɛɛ. Ɔsɔ woyɔ ara na viwo. Wobena kɔsiɖa ma ɖe ame ke ŋgɔe woya yɔ ara na yewo. Fia dɔ kple do me do gome tsi dza woyɔ ara na woe. Wovɔ woyɔ da le akpa na bona kɔsiɖa ma ɖe ame ke ŋgɔe woya yɔ ara na yewo. Fi ka wole yɔ wo na? Wole xɔ me. Martina. Mama. Miatɔ le mia yɔ. Papa mia ya. Ɔsɔ woyɔ ara na nye. Oh, wo yɔ ara na mi wo kɔsiɖa ma ɖe ame ke ŋgɔe woya yɔ ara na mi. Fia dɔ kple do gome tsi dza woyɔ ara na nye. Zizi, ɔsɔ woyɔ ara na mi. Oh. Oh, Mi nye adzate mi me. Woyɔ ara na mi alo woyɔ ara na mi o. Ɛɛ, wo yɔ ara na mi. Oh, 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 mia tsi ate fi ka ŋutɔ mi na. Eke me gakɔ fi ka ŋutɔ mi nɔ yi me. Avi ɖe nɔ gama kplɔ na mi mi gbena mango kudo ŋuti. Gama dɔ mi ɖo ɖa. Ɛ gake ya tɔtɔ mi ɖo ko ganti bu ma o. Aƒe na nya. Efo. Tukpa di vi ŋgbɔ ŋgbɔ aƒe ya mo. Ŋgbɔ le ŋgbɔ le gakɔ na tsɔ gbɔ suku yi mo. Mɔɖe kuku le wa ta wo nɔ ŋu ya tete ɖo. Mia do agbededɔ me tsɔ wɔna mo mo tre. Mia kplɔ sɔdza tsɔ ƒu gumo na ŋutɔ proper. Oh, ba kplɔ ya do mia. Tukpa wu mie mi nɔ naneke nya mo are. Sukua dze yi mi le. Mawu mie. Míanɔwo míatɔwo ke le to dzia, mí bena ye mi de mí sukua mi nɔ míabe suku me yi ne miakpɔ ɖa be tsitsa ke gbɔ mí le dɔa wɔ ɖo ma bena eha ke do mí lia ɖe ha nyo ne mianɔ míabe dedienɔnɔ kpɔ loo. Amena. Amen. Ça, c'est magnifique. Eh, c'est vraiment magnifique. Eh, miawo yo dana mi yina lome vɛ wɔna fefea. Oh, nyawo eɖe fiɔ be mi yina lome vɛ wɔna fefe nyawo. Oh, fine. Mawu ne yra mi lo. Ah, dzilawo se miabe nya lo. Wole dza nɔ va sukulu me ava nɔ biɔ miabe tsitsɔ ne mi va alo mi vɛ le ble via wola nya kekem lo. Ok, mía nɔvi ɖe le mía domea. Ame ɖe le kame míaxɔe keŋ gbɔ. Allo. Allo. Bonjour. Bonjour lo. Míanya mia ŋkɔ. Awo, tata Joyce ye yɔ tso Tsévié lo. Awo, miawoe zɔ lo. Tsévié tɔ fɔ keke ma. Wofɔ keke wodo gbe na mi. Yo, egbea le mia gbɔ lo. Ah, mi mía do mi ŋusẽ. Akpe kaka. Yo, Yesue le dɔ dzi lo. Mawu keke lo. Amen. Ok, bye bye. Bye bye. Ok, mi de akpe na mía dada lo. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka be nya veve ɖe le esi na mí lo. Aha, egbea le gbɔ. Bonjour chers auditeurs et auditrices. Je me nomme Agbang Juliette, j'ai 16 ans, je suis en classe de première A4. Bénéficiaire au CDE La Conscience TG 0404 MRCC Dalier Tepo. Je vous invite à présent à suivre mon plaidoyer ayant pour thème la réouverture des centres du développement des enfants et la période de Covid. Quelle est la part de nos parents? Le 20 mars dernier, tout comme les établissements scolaires, les lieux de culte, tous les centres de développement des enfants en partenariat avec Compassion Internationale Togo ont dû suspendre leurs activités pour cause de Covid-19. Les activités curriculaires et extracurriculaires ont cessé. Les animateurs des différents projets pour mettre à jour les informations des enfants enregistrés au programme ont dû recours à des visites domiciliaires quotidiennement organisées pour être sûr que les enfants ainsi que les parents sont totalement protégés. Pour assurer la sécurité alimentaire de tous les ménages des parents bénéficiaires secoués par des difficultés économiques dues au Covid-19, des kits alimentaires et d'hygiène sont mensuellement octroyés. La prise en charge en cas de maladie à 100% à tous les enfants enregistrés est toujours en vigueur. Les 257 enfants que nous sommes avions bénéficié à la veille de cette rentrée scolaire 2020-2021 et suivant le niveau de chacun de nous, des kits scolaires d'une valeur très élevée. Les résultats du CEPD de l'année précédente est de 100% et de 86,3% pour tout le projet grâce au dévouement de notre acteur qui se sont beaucoup donnés. Des séances de répétition sagement organisées en période de Covid avec le suivi des enseignants de renom. Nos remerciements vont d'abord à l'église MRCC et ses responsables, à la Compassion internationale Togo qui n'ont jamais cessé d'œuvrer des actions en matière de protection de nous les enfants en privilégiant nos droits et tout en ne cessant pas de nous rappeler nos devoirs. Avec la réouverture des écoles, les lieux de culte depuis novembre 2020, les centres de développement formés sur la stratégie des protections des enfants en période de Covid ont suffisamment pris des décisions pour redémarrer les activités après une longue période de suspension. Cette période marquée par l'atrocité de la crise sanitaire a failli remettre en cause des efforts menés jusque-là. On risque de recommencer à zéro si rien n'est fait pour recommencer les activités éducatives au niveau du centre. C'est pourquoi, après plusieurs démarches auprès des autorités compétentes et après des dispositions prises pour respecter les mesures barrières, les acteurs du projet ont pris la décision de redémarrer les activités le 30 janvier 2021 prochain. Chers parents et tuteurs, nous voulons par cette émission vous inviter à accompagner les CDE dans leur mission, celle de protéger les enfants pour afin d'atteindre l'objectif, celle de nous sortir de la pauvreté et qu'à notre âge adulte, nous soyons économiquement indépendants. L'heure n'est plus au relâchement, à la négligence de toutes les formes. L'heure est plutôt à la mobilisation des forces pour le développement. Le mal est toujours présent dans la communauté. Je veux parler de Covid-19. Nous avons le droit d'être protégés non seulement pas à l'école et au centre, mais aussi à la maison. Les parents s'impliquent dans le respect des mesures barrières comme contre Covid, dont le taux de contamination ne cesse de s'augmenter au jour le jour. Nous, les enfants du CDE La Conscience, nous voulons profiter de cette occasion pour souhaiter à tous les auditeurs, en particulier à tous les enfants, une bonne et heureuse année 2021. Que Dieu Tout-Puissant nous protège contre tout mal. Je vous remercie. Ça, c'est magnifique. Nous vous remercions aussi CDE La Conscience TG 0404 MRCC Davier Tekpo. Et voilà qui met fin à cette émission, l'heure de l'enfant épanoui. Tout un plaisir pour nous. Blessing Poissonia, Florent Kodjoche avec les amis de l'église MRCC CDE La Conscience. Akpena mikakalo. Alo miagana anyi viɖea? Awo miakpã nene la. Gabume tsa miagba do go lo. Akpe na mi lo. Edzɔ dzi nam bena mi nɔ mia ŋuti. Gabume tsã miagado go. Ne Yehowa Yesu Kristo mutrɔ va kaba oa, samedi ke la va miagba xɔ mia nɔvi bubuwo loo. Ke miado gbe ɖa ne miakpã alo? Aha, miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvi ɖeka ne do gbe ɖa na mi loo. Aƒetɔ Yesu, mi da akpe nɔ be le gba kplɔ mi va mi gbe la dzi. Papa ŋutɔ kplɔ mi yi aƒeme dede ŋutɔ va dze ŋgɔ ne mi agbe kple mi mi aƒeme dede ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa le. Amen. Amen. Vaze mi dza. On y va. Efiɔ bena mi le dzo le mia gbɔ. Aha, akpe na todzinɔlɔ kekem. Míagblɔ be eyi zã ɖe. Au revoir les amis. Au revoir.